Good morning, students! Welcome back to our English class with Teacher Aika. How are you? I hope you are all doing well. Today, we are going to learn a new lesson. Now, let's start. Unit 2, Lesson 3. Go to page 18 and let's read this story. Rainy Day Surprise. It's rainy. Yes, it's wet. It's windy too. Listen, it's stormy. It's cold. What's the weather like now? It's snowy. I don't understand. Let's check. It's dry. It's hot. Sorry, it's you, Uncle Alex. Let's learn our words for today. And our first word, the girl is jumping and it's, what weather is it? It's rainy, right? So the word is wet. W-E-T. Wet. Wet. Next picture. How about this? Look at this picture. It's a soil, right? And it has cracks. The word is dry. D-R-Y. Dry. Dry. And how about this? Look at this cartoon. It's freezing, right? What do you think is our next word? The word is cold. C-O-L-D. Cold. Cold. And our last word, wow, look at this picture. There's a sun and a temperature, which is color red. It's hot. H-O-T. Hot. Hot. Now let us review. Number 1. The word is dry. D-R-Y. Dry. Number 2. Wet. W-E-T. Wet. Number 3. Hot. H-O-T. Hot. Number 4. Cold. C-O-L-D. Cold. Again, dry, wet, hot, and cold. Now for the grammar structure. What's the weather like? It's wet. What's the weather like? It's dry. What's the weather like? It's very good. It's cold. And our last example, it's very good, students. It's hot. Good job. For our last lesson for Unit 2, what is the meaning of today? Today means during or present day. For example, the first picture, look at this.
Do you still remember this weather? Rainy. Very good. Next picture. Stormy. Very well. Okay, and our last picture, it's a cold temperature. So rainy plus stormy plus cold word equals, it's rainy and stormy, it's cold. Again, it's rainy and stormy, it's cold. Okay, next example. What's the weather like today? Okay, first picture is cloudy. Second picture is dry. And our last picture, hot temperature. So, cloudy plus dry plus hot temperature equals, it's cloudy and dry, it's hot. Another example, what's the weather like today? Okay, there's cloudy, rainy, and hot. In a sentence, it's cloudy and rainy, it's hot. Very good. Another example, what's the weather like today? Good job, students. It's snowy and windy, it's cold. Another one, what's the weather like today? We can see cloudy, stormy, and hot temperature. In a sentence, it's cloudy and stormy, it's hot. So again, students, for Unit 2, Lesson 4, the meaning of today is during or present day. The question is, what's the weather like today? Rainy, stormy, and a cold temperature. So in a sentence, you should say, it's rainy and stormy, it's cold. Again, it's rainy and stormy, it's cold. And that's it. Thank you so much. Bye-bye. ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะนักเรียนนะคะทีเชอร์ไอก้าก็ได้สรุปนะคะ Unit 2 Lesson 4 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ทีเชอร์เหมียวก็จะมาสรุปเป็นภาษาไทยสั้นๆง่ายๆนะคะให้นักเรียนเข้าใจอีกครั้งนะคะ Today during or present day เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันหนึ่งนะคะอาจจะมีสภาพอากาศที่หลากหลายเกิดขึ้นนะคะ What's the weather like today อย่างเช่นในวันหนึ่งอาจจะมี rainy ฝนตกนะคะ stormy มีพายุและก็มีอากาศที่หนาวนะคะ it's cold เวลาเราแต่งประโยคนะลูกนะเราก็จะมาเขียนประโยคได้ว่า it's rainy and stormy is cold นะคะเราสามารถจะใช้คำว่า and มาเชื่อมนะคะระหว่าง rainy และ stormy ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันวันนี้มีฝนตกแล้วก็มีพายุด้วยนะคะหลังจากนั้นก็จะเกิดเป็นอากาศที่หนาวนะคะลูกมาดูตัวอย่างเลยค่ะ For example What's the weather like today สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรนะคะอย่างเช่นนักเรียนเห็นรูปภาพนี้ไหมคะณวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะก็จะมีอะไรคะมีหิมะตกมีลมแรงด้วยใช่ไหมคะเรามาแต่งประโยคกันดีกว่าเนาะเราก็จะเอามาแต่งประโยคนะคะเชื่อมต่อกันยาวๆได้ว่า it's snowy and windy มีหิมะตกและมีลมแรงด้วยเห็นไหมคะจบ
จุดจบประโยคนะคะ แล้วก็ต่อด้วย it's cold แล้วก็ยังมีอากาศที่หนาวด้วยนะคะ เราสามารถใช้คำศัพท์สภาพอากาศนะคะ มาเชื่อมต่อในประโยคเดียวกันได้เช่นนี้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสรุปภาษาไทยสั้นๆง่ายๆนะคะอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะกลับไปอ่านนะคะคำศัพท์ Unit 1 และ Unit 2 นะคะลูกและก็โครงสร้างประโยคนะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีสวัสดีค่ะ